Aniu ruina sana bammei akhat nai, thowkumhmei lungc gay ni e tui tei, thowkumhmei billionaire, millionaire sw ni e tui tei, businessman sw tho or entrepreneur sw tho. Kum e tui tei, kamei hei billionaire sw kani di the, millionaire sw kani di the, crorepati, lakhpati sw kani di the twna sa bammei ta aniu thay e. Kachang e, kum chang e, Bill Gates, ramei tei Amazon tuang founder, Facebook tuang founder, Mukesh Ambani, Ratan Tata kaniw hei entrepreneur sin nina. Tau entrepreneur India khou hei lakhs, lakhs nai de. Hei guay hei crorepati sin nin si. Businessman or entrepreneur swmei guayna ruina millionaire sw khang de twna sa bammei tei aniu thay. Chum ni chumhmei tuang nai. Asei tuang topic hei incubation centres samei lam hei kathai zauc khou. Incubation centres hei angakmei tuang akhat nai. Samei kiu thu, thowkumhmei businessman sw ni e, thowkumhmei entrepreneur ai phauhmei sw ni e. Tiki thu ai hei tabui thiak sw nina, tabui thiak kahow nina, tabui thiak business sw kahow nina twna gyan ta mak bammei nunc ta dinc tunloupui bammei na mi tuang centre hei. Mi tuang centre hei India khou kabam peyna nai the, Kolkata khou ni nai e, Hyderabad khou ni nai e, IIM Bangalore khou ni nai e, IIT Bombay khou ni nai e. Hei nunc tuang centre ruina mansei ching ching entrepreneur tiguatlou kan the twna sa e. Indiamei ching ching tei entrepreneur sw guatlou kan the. Heikumna kaniw hei lakhpati, millionaire sw tuang the twna sa e. Tiki thu mei tuang centre hei Manipur khou nai da. Yes, Manipur khou ni nai the. News khou thowkumhmei ariu khang e, July 14, 2025 khou hei akai Rongmei zat ruina ringcthau ramei tuang Checkon Imphal East Eden Tower khou ringcthau ra bam the. Asat makna last month ti hei ringcthau rameipu founder zanc ruina Kasangai Dangmei twna kaw e. Heikumna co-founder ruina Lenganglu twna kaw e. Phone number ni nai bam the. Kage naimei guay tei mi tuang phone number khou contact swlou di tho, kage naimei guay. Ramei tei khou hei kazauh ru ni e, katun hei mi tuang centre tuang lam thay ni e, kazauh ru ni e twmei guay khou thu mi tuang link description khou tei ni register swlou nuh the. Or ataw taw hei dra nai news khou tei aniu ariu e. 29 khou ruina 30 August phau hei bamboo shoot food processing tuang training hei chap chana takei puni the twna sa e. Athuan khou ruina Saturday phau hei thowkumhmei kazauh ru nimei guay tei thu link description khou ta nai bam the, register swlou nuh the. Heikumna mi tuang YouTube channel khou subscribe swloumei nunc guay khou thu discount daina nai e. Incubation centre ta bammei hei Imphal khou ni guang the ataw thu. Mi tuang centre ruina tabui sw tuang cho tabui ganv khou hei, hei heimei mentor azu, hei heimei uza azu ruina nang tei businessman sw khang kadai thu entrepreneurs sw ni e bammei nunc ta help sw khang e. Tiki thu khou hei zauc khou incubation sa ni, incubation samei kaba kiu thu luai bummei ta sa tuang e. Luai bum, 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 bum kak la. 21 day tu guay tang la, bum kak la. Ataw thu tat thay the, karana tat the, karana pui, pui tu thay the. Luai bum ruina hei kakpat bi ganv khou hei kakui kazauh mak sina ring katu di de. Kakui kazauh mak sina kabam asa asana patlou sina ring ta katuang de, zauc di do. Ruikui hei kakpat la, ruikui laa tana, ruichiamna na guay ta patlou di sini, heikumna ruichiamna na nunc guay cha kang dai katuang de, khat sina, khat sina thay mak katuang de zauc tiu. Or mei luchiamna na ti hei kapui kahak ram mak sina, phum khou, tabian khou, ramei tei khou ringh bai khou patlou sina, kamei cha kang dai ta kadina. Hei tuang thiak i da, incubation centre ta bammei hei. Incubation centre hei Imphal khou nai the, Imphal khou nai bammei hei tabui khang cho tabui ganv khou hei thowkumhmei businessman sw ni bammei nunc, entrepreneur sw ni bammei nunc guay ti hei luai bummei kumna tibumlou puni the. Training azu hei tii puni the. Tabui thiak training tii khang cho, ramei tei, tizuan ta da, kasiam ti da, any nuhmei tuang training guay, entrepreneur sw khang, sw biumei tuang training samei kiu tiilou puni the. Funding phau hei help swlou puni the. Networking phau hei help swlou puni the. Heikumna nang businessman sw mak phau, luai bum kumna bum kak mak phau, takumna nang hei entrepreneur akhat hei success sw mak phau, businessman success sw mak phau twmei kumna help swlou puni the twmei tuang centre de, incubation centre ta bammei hei Imphal khou. Tiki thu Imphal East Checkon, Imphal khou ringcthau raumei tuang centre zanc thu tabui kaw bo tabui ganv khou hei I Incubation Centre twna kaw e. Kolkata khou thingthau raumei tuang incubation centre thu IIMCIP twna kaw e. Kumna IIT Bombay khou thingthau raumei thu SINE Centre twna kaw e. Imphal khou thu I Incubation Centre twna kaw e. Kabam kabam khou ruina mei hei kazanc kaw ba e. Tiki thu khou hei businessman le entrepreneur samei tuang kaba kanhei hei ai explain chuchuina swlou puni. Imphal khou naimei I Incubation Centre hei tabui bangc khou operate sw puni cho twpui ganv khou Luna Arts and Science Institution Imphal bangc khou sw puni the. Heikumna mi tuang centre hei Manipur mei nunc tana help sw khang na mak ge, North East khou bammei azuh tani help sw khang twna ringcthau roupui tuang the. Heikumna ataw hei flow chart akhatna zauc kei khou, mi tuang incubation centre khou takei namei hei hands on training twna kaw e. Mi khou mi tuang training khou hei food processing azuh training tii puni e, business ringcthau khang ruina. Training sw da pun the nang hei thay mak phau, hei mak phau, handy sw mak phau hei training tii pun the. Number 2 khou ruina monthly entrepreneurship development programs mei bangc khou ni sw pun the. 3 khou ruina mentorship session with experts. Expert azuh azuh nunc le twna, experience naimei tuang expert azuh nunc guay re twna help swlou puni the, chamlou puni the, dillou puni the. Heikumna products hei kasiamh tuang bai bai ni nang ruina kasiamh ta da, ai ruina kasiamh ta da, aniw ruina kasiamh ta damei tuang session ni nai puni e. Heikumna 5 ruina network sw ta da tuang ni, nang kasiamhloumei puat tei, o nang tuang puat ti hei mansei nunc khou hei tizuanc ta da tuang, sin ni si mak ni zauc khou twmei tei ni hei ta dana sw tuang training sam khou training ni tina si. Heikumna 6 khou ruina market azuh re twna link sw karimei tuang idea, link sw karina, ramei tei mei tuang town khou, mei tuang town khou, mei tuang town khou link sw karina ni idea kazat kazat sw puni. Number 7 khou ruina funding swmei tuang opportunity azuh nai. 8 khou ruina pui kaithian, mei hei pop up sales twna kaw e. Pop up sales samei kiu thu, mi tuang pui kaithian khou pop up sales nai. Pop up sales samei kaba kiu thu temporary swna kaithian ringcthauna, temporary swna market akhat rui ringcthauna, kabam khat khou set up swna zuanna bammei tei hei ta pop up sales twna kaw e. Hei tei training hei zu ta kei nimei zauc ra thu Hillpreneurship pilot project khou hei student azuh tei focus sw puni, self help group azuh tei focus sw puni, rural entrepreneurs, hill district of Manipur khou hei chap chana focus swna ta kei puni twna sa e. Heikumna akhat tu ruina mei tuang project hei ntumei nunc tei empower sw khang, ramei tei youth nunc tei empower sw khang e mei tuang project karauna ruina. Heikumna khou hei hand on training twni nai e, karana help swna lung ngam diu khang, hei tei self reliance swna lung ngam diu khang kaniw ruina help swlou ni the hei tina se ataw sw bammei hei Manipur khou nai bammei tuang centre hei ni mpeyna gayna mei tuang cham chu pakan khou hei mpeyna gayhakmei tuang akhat e. Tiki thu thakumhmei ni thay tang mang khang the, July 14 khou han pat tuang the, ai ni thay nian de, ai ni asa mak ge thaymei. Heikumna nang hei entrepreneur sw ni e tui tei, job sei azuh mansei nunc guay khang sw ni e tui tei, taanv azuh hei employment hei generate sw ni e tui tei, nang hei kazauh tho twmei tuang ni akhat nai the. Kaniw rui sa patmei ni akhat nai the. Kaniw hei bauna sa e, tabui cho twpui ganv khou, nang hei entrepreneur daihmei, businessman daihmei, kumna mansei nunc guay khang taanv azuh tina lungc ni e tui tei, mei tuang I Incubation Centre Imphal khou hei kazauh la tho hei di da. Kumna kaniw ruina tanna sa bammei na ni heikumna mei hei form fill up sw tho, nang tuang idea ni share sw tho, challenges azuh tuang idea ni share sw tho. Heikumna incubation centre tuang team naimei, incubation centre tuang team ruina guide swlou ni the hei the. Kage naimei guay guide swlou puni thi the. Heikumna nang khou hei register sw ni tui tei mei tuang description khou tei link ni nai katuang the. Taw training ta kei bammei akhat nai, athuan khou ruina kahawna training hei 2-day bamboo shoot picking making training samei hei incubation centre khou ta kei puni the, 29 khou ruina 30 August phou. Athuan khou ruina Saturday phou ta kei puni e. Mei hei takumhmei kazauh nimei guay thu register swlou nuh e. Kumna link khou tei, description link khou tei nai katuang the hei the. Heikum tuang e. Kumna akhat tu ruina entrepreneur tu e tui tei nang lana phungc thaumei tuang business ta re. Businessman tui tei nai tang bammei tuang business samei ki thu, example sa khou, nang hei ataw hei KFC tuang business sw ni e tui tei nang hei dukan ringcthauna, nang hei hotel ringcthauna sa khou ni, heikumna building daihmei ringcthauna KFC hei zuan nuh e, hei rui thu business the. Tiki thu KFC phungc patloumeipu, KFC phungc patloumeipu hei thu business khat sina maina KFC phungc pat mak khou hei, kamei ruina first swna phungc pat ruina kum twmei thu entrepreneurship guan di ta. Kalam thu mi tuang KFC hei katuang di thena, luai the, kamei owner di the, kamei kakaipouc di the si KFC tuang a. Heikummei tu kamei zip ni zip mak ni syan guang the, taanv ni taanv ni syan guang the. Kai the, mei guan ni tei thuanc ku the.